Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 maˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ, hk'aˆ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ hteˇ lonˉ shehˆ g'aˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nuˇ lawˬ iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ leh mawˇ taˆ leh, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ leh, venˇ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ shehˆ g'aˇ laˬ ve chi hk'aˆ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, hk'aˆ chi awˬ hk'aw leh chi hk'awꞈ teˇ pawˆ meuꞈ ve kaˆ ve tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ venˇ hk'aw k'ai leh vuiˬ tuˬ te taˍ ve hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ yuˬ tawˆ leh, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh, shaˍ hteˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ taˆ veu laˇ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ caˇ tuˬ te taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ hteˇ lonˉ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ, oˇ nyi teˇ g'aˇ awˬ hpu piˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ caˇ tuˬ piˇ ve yawˇ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma shiˍ leh hk'aˆ chi htaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ tiˉ maˇ jehˇ jehˇ haˉ te leh hk'e te hpanˍ leh tawˆ e ve yoˬ. Shaˍ hteˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, chaw tuˬ chaw chaꞈ chaw chiˆ, chaw paw caw sha te ve shu tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ maˇ nyi, maˇ ga, yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ tuˬ k'ai-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ hui shaˍ hteˇ chi nyiˇ g'aˇ chaw chi hk'aˆ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ leh choˬ kaˬ lo ga piˇ chehˇ leh, shawˉ pawˍ naꞈ htaˇ k'awꞈ tawˆ e tuˬ te ve teˇ yanˇ, oˇ ve hk'awꞈ paˇ awˬ le iˉ mvuhˇ lawˬ awˬ moˍ lonˉ te g'aꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw aˉ nyi htaˇ k'ai ve shaˍ hteˇ lonˉ lawˬ ceˇ. Hk'aˆ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˆ hk'aw jehˇ leh aˬ htoꞈ ma te le. Hk'aˆ yaˇ teˇ g'aꞈ le meuꞈ ve kaˆ ve pa taw tuꞈ kaꞈ chehˇ ve hk'aˆ yaˇ teˇ g'aꞈ, muiˬ hk'eu vaˇ hk'eu, muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ teˇ hpaˍ piˇ ve pehˬ piˇ ve ceˇ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chi hk'awꞈ teˇ pawˆ meh chi meh meuꞈ hk'eu vaˇ hk'eu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'eu awˬ hk'aˇ chi ve a yuˬ leh, muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ ceˬ yawˇ hk'a yawˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ ha ti mehˍ ha hk'a mehˍ, nawˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ meuꞈ caˇ ve k'o lehˬ, nehˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o nawˬ hui maˇ meuꞈ jehˇ maˇ kaˆ jehˇ k'o lehˬ, yawˇ chi a chaw yaˇ teˇ, chaw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ maw chaweh g'a caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ hpaˍ leh muiˬ hk'eu vaˇ hk'eu teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve lawˬ. Yaꞈ sheh nyiˇ g'aˇ dawˇ nyi ve chi maˇ cawˇ law tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Shaˍ hteˇ lonˉ piˇ a ve hpu cawˇ ve yoˬ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ hpu cawˬ k'o vuiˬ caˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ k'o peu-eˬ ve k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ piˇ a ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw laꞈ haˉ caˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ peuˬ a k'o peu-eˬ ve, ngaˬ kaꞈ hpu kaꞈ piˇ g'a ve yoˬ, caˇ tuˬ kaꞈ piˇ g'a ve yoˬ, piˇ a k'o peu-eˬ ve teˇ pawˆ awˬ pon ceh. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ chi hk'e piˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui hk'aˬ hk'awꞈ chi hk'awꞈ muiˬ caˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, muiˬ hk'eu vaˇ hk'eu leh muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ ca veu laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ceˬ yawˇ hk'a yawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a caˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, ngaˬ aˉ nyi htaˇ choˬ kaˬ lo maˇ jehˇ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ chawˇ shaˍ hteˇ nyiˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ yaˇ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ, peu-eˬ teˇ pawˆ awˬ pon ceh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Ca Kaˇlaˇ hpu chaw ve chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, ngaˇ shaˍ caˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˇ taˇ caˍ piˇ. Ngaˇ shaˍ meuꞈ ve chaw htaꞈ ngaˇ hk'aˬ hk'e g'a te biˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ meuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ caˍ piˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon caˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ, yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, hpu awˬ yehˇ a k'o peu-eˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ awˬ caˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chaw ti keu a k'o, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve leh caˍ laˇ taw laˇ ve k'o, teˇ pawˆ awˬ pon ceh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo te leh Hkaˍnanˍ lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hkaoˍmonˇ meuꞈ ve, yawˇ hui shaˍ meuꞈ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha piˇ a ve maˍnaˆ hkaoˍmonˇ chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ hk'a gaˬ ve le k'o, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ a hpaˍ leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ te leh mawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e yoˬ te htaˇ hehꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e yoˬ te htaˇ hehꞈ, maˍnaˆ shiˍ chi G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve jehˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo meuꞈ jaˇ k'oˆ htaˇ teˇ poˬ ehˍ teˇ pawˆ ehˍ caˍ piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve ha pa shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ teˇ poˬ ehˍ awˬ pon lawꞈ tuˬ ve aꞈ, yawˇ awˬ bon te piˇ ve maˇ heˆ. Meuꞈ ve kaˆ ve chi ponˬ k'ai peuˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇliˇyaꞈ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve awˬ miˇ ma jeˬ chaˍ laˇ ve pa taw, awˬ miˇ ma chi yawˇ geh ca laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jeˬ shaˍ lawˬ ehˍ te piˇ ve maˇ heˆ. Shaˍ loˍ chu hk'a biˇ ehˍ keu taˍ leh, hawˇ a leh jeˬ shaiˍ peuˬ ve awˬ leuˉ kaꞈ, yawˇ hui caˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ peuˇ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, chaw chi teˇ pawˆ ceh maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ yawˇ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na e piˇ a ve kaꞈ, chi teˇ pawˆ naˬ ve peuˬ aˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ g'a gu na e piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ taˍ. Yawˇ bon kanˉ te ve shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ gu na e piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ naˬ na e la k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ naˬ ve k'o, na e cheˆ e leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ g'a k'o peu eˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ htaˇ, Nawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ dawˬ k'o, iˉ kaˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ shiˉ-oˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ uiˍ tuˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ sheh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ, teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, maˇ lawꞈ lawꞈ ehˍ te ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ ceh hpehꞈ piˇ lawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw 5000 g'aˇ caˇ bvuhˆ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ te ve maˇ heˆ. Awˬ leuˉ g'aꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceh, 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve teˇ k'oˆ chaw, yaꞈ puiˉ teˇ poˬ caˇ lawꞈ-e ve ceh maˇ heˆ sheˍ. Awˬ leuˉ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ chehˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chi miˬguiˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, ponˬ aˉ leh hpeh teh aˉ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ sheh ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ taw k'aˉ nehˇ ceh maˇ te peuˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ loˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve chaw yaˇ yonˍ la ve, yonˍ la k'o, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh hpehˇ baˬ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ tuˬ le. Uˉ peꞈ hk'aw hu ve yaˇ ehˉ paw, oˇ paw tawˆ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh paw tawˆ la leh hpehˇ baˬ piˇ ve yaˇ ehˉ a shuˍ ve, maˇ haꞈ shaˉ piˇ, maˇ caˍ maˇ taw piˇ, awˬ ceˬ maˇ te piˇ k'o, yaˇ ehˉ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la heh la tuˬ le. Uiˍ la heh la maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ uiˍ la heh la tuˬ ve k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chaw teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˬ teˇ maˇ heˆ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leh, chi miˬguiˬ htaꞈ ponˬ chiˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'ai ve a poˍ hk'aw hk'e, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ chaw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve htaꞈ hpu piˇ ve lehˬ, hpu chi yawˇ vuiˬ caˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Caˇ peuˬ a k'o maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ, caˇ tuˬ shaˍ hteˇ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ leh k'oˆ ve yoˬ. Caˇ peuˬ a k'o leuˇ ve yoˬ shaˍ hteˇ aꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ caˇ peuˬ ve law, teˇ pawˆ k'awꞈ meuꞈ ve law, teˇ pawˆ k'awꞈ loˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ piˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ tcuh ve shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˆ yaˇ cawˬ ceh ve, cawˬ chehˇ ceh ceh. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ tuˬ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ pa taw, caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ caˇ chehˇ ve ceh ceh, yawˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ taw G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ awˬ pon ceh te laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. G'uiˬ tuˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ k'oˆ ve chaw, g'a tawˆ la-oˬ k'oˆ lehˬ, maˇ jehˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˆ la loˆ loˆ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha chi hk'e maˇ te laˇ-oˬ hehˉ, oˇ hk'e maˇ te laˇ-oˬ hehˉ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ guiˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le awˬ bon k'awꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon hk'a biˇ te laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ awˬ pon ceh ngaˬ hui awˬ bon te piˇ jaw htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve lehˬ, teˇ pawˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw leuˉ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve htaꞈ ponˬ taˉ leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ha lehˬ ve kaꞈ awˬ pon leuˉ maˇ ha lehˬ tuˬ, dawˇ haꞈ ve kaꞈ awˬ pon leuˉ maˇ dawˇ haꞈ tuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai peuˬ k'o, mvuhˇ htiˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ leh peˍ laˇ pa laˇ shehˍ hpaˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, shu nyi ma naˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yaw tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha geh lo ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve a pa miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ meh.